Oke Mas Bro, di sana kita poin lagi burung kutilang Mas Bro. Alhamdulillah. Nih, dapat di sini Mas Bro. Oke, kita ambil Mas Bro ya. Nih. Oke, mantap. Ini statuan nih Mas Bro, burungnya. Oke, kita ambil. Oke Mas Bro, kita cek jaring yang satunya lagi. Jaringnya ada di bawah Mas Bro ya, yang satu. Wah, ada yang kena itu Mas Bro. Burung apa ini? Kita dapat lagi burung. Oh, kutilang lagi Mas Bro. Alhamdulillah. Nih, poin kutilang lagi Mas Bro ya. Poin kutilang lagi Mas Bro. Aduh, lepas Mas Bro. Nggak apa-apa. Oke, mantap ya Mas Bro ya.
poin lagi mas bro, burung kutilang, mantap. Ini dia mas bro ya, burungnya, wis, body super, ginuk-ginuk mas bro. Oke, mantap. Oke mas bro, hari ini kita mulainya kita sudahi mas bro ya. Tadi wis ramai banget ya burung kutilangnya pada nyamber-nyamber ke jaring mas bro. Dan ini saya akan rilis kembali burung kutilangnya supaya tidak punah mas bro ya. Ini bentar. Tapi kita lumayan ya mas bro ya, poinnya mas bro ya. Oke, ini yang pertama mas bro. Wis, sudah tua mas bro ya. Oke, kita lepaskan. Terbang sana dia mas bro ya. Ini burung yang kedua mas bro, juga sudah tua mas bro ya. Ini mulus, nggak. Oke, kita terbangkan langsung mas bro. Terus, wis, terbang ke sana mas bro ya. Oke, ini burung yang terakhir. Nih, mantap mas bro ya. Cengkeramannya tuh kencang sekali mas bro. Oke, kita lepaskan juga. Wis, oke, mantap mas bro ya. Oke, jangan lupa didukung ya mas bro ya, penangkar burung kicau agar terus berkembang mas bro ya. Di share yang sebanyaknya. Jika ada yang ingin diungkapkan, silahkan ungkapkan saja lewat komentar, dan sebaiknya dengan kata-kata yang baik mas bro ya. Oke, terima kasih saya ucapkan. Hari ini mulanya saya sudahi ya mas bro ya. Oke, saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya mas bro ya. Salam penangkar burung kicau, mantap.